Andani kuna kulosa mene mukuonera Mibawa Television komanso Kanema Manja. Kuti mapakakali download Kanema Manja. Ina dzina langa ndi Steve Kondwa Banda. Program imene yanzika ikutinji. Iyi ndi program yomwe timabweretsa nkhani zosiyanasiyana zomwe zikutikhuza dziko lathu lino. Dzikoli ndi latonse, dzikoli ndi lathu. Adindo aja tinayika pamene paja kuti atitumikire ife Amalawi. Ife timapereka misonkho, timakhoma misonkho kuyendetsa madepartment osiyanasiyana aboma komanso ntchito zosiyanasiyana kuti zinthuzo zikhale zokomera tonse mdziko muno. Ndipo timabwera ndi nkhani zomwe zikutikhuza kuti inunso muperekepo maganizo anu kapena mufunse kwa alendo omwe tabwera nawo pa nkhani yokhuza china chilichonse chomwe tabwera nacho mtsiku limenero. Ndipo tsiku la lero tabwera ndi nkhani yokhuza ku polisi. Polisi aliyense amafuna wa polisi. Makamaka mbali ya chitetezo kani ngozi zimene pa zinthu zosiyana zomwe zimakhala mdziko muno chifukwa kuli Malawi Police Service. Wanthu ambiri akhala kudandaula kagwiridwe ntchito ka polisi. Maka pochitidwa nkhanza zosiyanasiyana komanso podandaula kuti mwina sagwira ntchito zawo ubwino. Kumanena kuti komanso tikadandaula palibe chomwe chimaoneka chomwe chimakhala chogwirika kuti kodi ndikuti wa polisi ali pamwamba pa lamulo. Koma dziko lino kuli bungwe lomwe lidakhazikitsidwa ndi nyumba ya malamulo ya dziko lino yomwe imatchedwa kuti Independent Complaints Commission ICC. Kodi za bungwe limeneli mudamvapo? Kodi limatani limagwira bwanji ntchito ndi inuyo nzika za dziko lino pofuna kumva madandaulano amene mwachitidwa nkhanza zosiyanasiyana ndi apolisi? Kodi nkhanza zake kapena madandaula ake amakhala otani ochoka kwa inu kwa dandaula apolisi? Kodi nanga apolisi onso angadandaule za inuyo fasi nthawi zonse kuti apolisi amachitira anthu inunso ifeso timathanso kuchitira nkhanza zina? Kodi nawonso apolisi angadandaulenso kubungwe limeneli? Nemo studio muno pano panzika ikutinji ndili ndi Mayi Rose Walia omwe ndi Principal Civic Education Officer. Ndikulandirani pano pa program ya nzika ikutinji. Komanso ndili ndi Joe Zangazanga omwe ndi Principal Investigations Officer kuchoka kumene ku ICC. Ndikulandirani pano pa nzika ikutinji pa Mibawa Television. Zikomo kwambiri. Tikhale tikupereka mwayi kwa inu amene mukutionera kuti nanunso mufunse mafunso. Tiyambe kucheza nawo kuti tichimvetsese kuchithu nchani. Kodi inu ngati muli ndi dandaulo lina lake lokhuza Malawi Police Service akamene lokhuza amene wa abungwe la Independent Complaints Commission lomwe likumva madandaulo anthu osiyanasiyana kuti limagwira bwanji ntchito limatani mungalipeze kuti tikupatsaninso moyo umeneyo kuti mufunse. Koma choyambira bwino ndafunsa kuti bungwe limene la ICC lidakhazikitsidwa chifukwa chani? Zikomo kwambiri. Ndiyambe kayonena kuti linakhazikitsidwa litiro. Bungwe la ICC linayamba kugwira ntchito zake mu 2021. Ngakhale kuti linakhazikitsidwa mu 2020. Komano kuti likuchokera kuti tisangoyambira pakati. Bungwe limene lili ndi bungwe la boma limene kugwira ntchito kwake ninganene kuti mphamvu zake limatenga mu Police Act. Nde mu 2010 Police Act malamulo a polisi amene oyendetsera ntchito za polisi. Inde malamulo oyendetsera ntchito za polisi. Nde mu 2010 lamulo limeneli ankaliunika. Akuliunika anazaona kuti pakufunikira kuti pakhale bungwe loyima palokha limene ogwira ntchito kumene kuku sa polisi yayi. Komano anthu amene wawa azitha kufufuza magwiridwe ntchito a polisi. Nde kuti afike ponena kuti apeze pakhale bungwe lonena kuti lizifufuza magwiridwe ntchito a polisi ndoti panali kavuto. Nde kuti panali vuto lonena kuti zikuoneka kuti nthawi zambiri a polisi amene wawa akakhala onena kuti alakwira civilian ngati niyo ndi ineyo. Mwina mwake PSU akapanga investigate Amalawi samatha kukhutira ndi imene a Professional Standards Unit apangira investigate wa polisi nzawo. Nsiyana kuti iye ayikukhale bungwe lina limene lili independent sikugwira wa polisi wina lesa amene kumene kuoko ndi Malawi basi ngati niyo ndi ineyo. Inu sa polisi? Ayi muri nesi na wa polisi. Inu azangazanga sina polisi. Civilian when. Nde mukugwira nkatika mwa polisi kwambiri. Kweli yasateo? Kweli yasate iyayi. Koma ife timafufuza dziko lonse la Malawi.
area 30 ndi ku headquarters koma headquarters yo ili ndi mabungwe osiyana-siyana right kamene ndine kuti ma stations osiyana-siyana de ife timalowa koseko kuti tione kuti kodi kumene kuli nkhani ndikuti ndipo nkhani ndiyotani. Ndeno ataona choncho chifukwa chani pali madanda ataona no choncho kuti police act yo sikugwira ndi bungwe lomwe linalipolo sizikugwira ndifa chana anafuna kuti anthu oyendetsa bungweli akhale oyima pawokha. Chabwino muzindikire ichi kunena kuti anthu akakhala ndi dandaulo ndikukapereka ku polisi pamakhala povuta kuti odandaulayo ngakhale kuti akhala kuti apolisi anagwira ntchito yabwino odandaulayo kuti akakhutire lizati imene achokera ku polisi pamakhala povuta chifukwa chonena kuti pamakhala maganizo kuti apolisi akubakirana pamene pachilungamo akuzokhala kuti agwira ntchito yabwino. Pachifukwa ichi ndi chifukwa chake anaona kuti pakhale bungwe limene ndiloyima palokha limene loti likhoza kufufuza ndi kupereka choonadi cha nkhani imene yachitika. So chimene chinapangitsa kwenikweni ndi chimene chocho kuti pazikhala ndithu chikhulupiriro kunena kuti anafufuzawa si apolisi yayi ndi ma civilian amene ngosatenga mbali chifukwa ife sititenga mbali yayi. Ndemo magwira manje ntchito yanu fanga timukunena kuti muli under police act zona malamulo omwe mukutsatira ndomwe chimozimozo omwe apolisi amagwirira ka use force ati reasonable force ayinake amatero koma kuiona reasonable force yo nkumachita udaba kuti ndi reasonable force mumagwira bwanji magwiriro a ntchito yanu inoyo pamene munthu abwera kusadandaula. Okay, mumafufudza bwanji zimakhala bwanji. Ndiyambe koyamba kunena kuti inde tili police act koma police act sinde kuti ifeyo ngati ICC timatenga chilichonse chimene chili police act pali ma sections amene ali okhudzana ndi Independent Complaints Commission kuyambira pa section 128 kufika pa section 148 ndi imene imanena zakagwiridwa ntchito ka Independent Complaints Commission ndipo ife timangolekezera pamenepo basi ndekuti poti use reasonable force kwathu siti use force ayi. Ndinene ichi kunena kuti pamene munthu wabwera kudzadandaula ku Independent Complaints Commission kaya wadandaula kudzera pa phone kaya wadandaula kudzera pa WhatsApp ndi njira zina zonse zimene anthu amatha kudandaulira ife choyamba timayamba tamva dandaulo limene munthu wabweretsa kodi dandaulo limeneli lili mkatikati mwa ndondomeko kapena malamulo amene ife police act kutipatsa ngati tapeza kunena kuti dandaulo limene munthu wabweretsa ndilonena kuti lili within mandate yathu ya Independent Complaints Commission ndekuti ifeyo munthu uja timamlemba statement tikamlemba statement ndekuti file yathu imayenera kupita kaye kwa bwana athu deputy director of investigation amene amakaiona file ichi akaona statement talemba akaona mfundo zili mmene muja iwonda amene after kupanga review amanena kuti no case iti timpangeni investigate pamene case yabwera kwathu Independent Complaints Commission taiona kunena kuti nkhani iyi sili within mandate yathu sikuti munthu uja timangomuza kuti bambo bwererani ku nyumba ayi ndekuti ife timayenera kunena kuti munthu uja timuthangatire timulangize koyenera kuti akhozopita kadandaula mudziwe ichi kunena kuti ife Independent Complaints Commission timagwira ntchito limodzi ndi ma oversight bodies ena ngati ACB, Legal Aid Bureau, Office of Ombudsman, even PSU yomweyo ndi mabungwe onse ena amene amapanga zokhudzana ndi za ntchito ngati imene ife timapanga. Ndi chifukwa cha ma meetings amene timakhala nawo kumapezeka kuti pali mwayi okuti ife timatha kudziwa zimene anzathu amapanga. Ndi munthu akabwera ngati kuti nkhani imene wabweretsa si kukhudzana ndi zimene ife timapanga timampanga guide koyenerera kumene akhoza kupita ndi kukapeza chithandizo. Amene akuyenda kuzadandaula ndi ndani? Chabwino. Amene akuyenda kuzadandaula ndi wina aliyense amene amakhala dziko la Malawi kuno. Wina aliyense a civilian. Komanso apolisi aine aje. Komano apolisiwa asakhale kuti alagwiridwa ndi civilian ngati ineyo ayi. Koma alagwiridwa ndi apolisi nzawo. Kapena alagwiridwa ndi Malawi Police Service. Ngati wakuona kuti Malawi Police Service ndikugwira ntchito inde ku polisi, komano ndikuona kuti Malawi Police Service ikundiphinja pena pake abwere azatani azadandaule. Ngataona sonena kuti wa polisi uyu imene akugwirira ntchito ndiona kuti ayi ndikumva kuphinjika atha kubwera azadandaula. Koma amalawi ino Malawi wina aliyense a civilian Malawian ndolandiridwa. Tikati Malawi aliyense amene akudandaula zinthu zotani Malawiyo anapangidwa chani na polisi? Okay, chabwino. Pali nkhani zosiyana zimene Malawi angabweretse kuzadandaula ku polisi. Yoyamba
imfa ya munthu mu selo ya polisi zithotheka kuti m'bale wanu anamwalira ali ku polisi mu selo ya polisi iniyo mutha kubwera ndi kuzadandaula kwa ifeyo olo mumanja a polisi ndingatero manja a polisi sanafike mselo mujayi kwa mwina aka makantenga kwina kwake ali mgalimoto mwawo muja mwina wake wamwalira in the process amene muthaso zadandaula olo wapwetekeka uli mselo ya polisi kana kumenya kana chinachitika ndi chani komano ukuoneka kuti wavulala mutha zadandaula so kuchani kuselo wa polisi kujeni ku ICC olo apolisi amakakhazikisa bata kuma kukhazikisa bata kuja kwapezeka unena kuti anthu ena akabwerekeka in the process yokukhazikisa bata a very good example nthaupasani unena kuti mwina mwake akuthira tear gas kupezeka kuti ya tear gas uja anthu ena akabwerekeka imene tichulabe kuti ndaction ya chani ndaction ya polisi chifukwa wathira tear gas uja ndi wachani ndi wa polisi atha kubwera komanso milandu ina iliyonse monga mwina kugwiriridwa uli m'manja mwa polisi wa polisi kugwiririra olo kuba kumene nthawi zina zimathopezeka onena kuti wa polisi uja apolisi nani mbava analita ndi mbava apolisi amabwera kukumanga kukulanda zinthu kumagwisa ntchito iwowo olo kusowesa amene sakuzadandaula amene omubwera kuzadandaula ndithu kukusenya mmatumba opezani ndalama kukumanga kutenga ndalamaso bwerani munthu amene akwena kuzadandaula ameneyo abwere kuzadandaula nangano apolisi amankhula chipongwe akamamanga munthu kumulankhulira zinthu zosakhala bwino kuntukwana munthu amene sondofunika kuzadandaula abwere ndithu kuzadandaula abwere mwina mwake wakumando wa polisi ujawo iweyo zithotheka unena kuti mwina mwake ineyo ndakwiya ine ndine civilian ndakwiya ndikunyoza wa polisi uja wa polisi uja akamagwira ntchito iye uja kuyenera kupanga cool down sakuyenera kubwezera chipongwe chimene ndi utani ndikunyoza foti iye ali pa ntchito ine mwina mwake ine pa nthawi imeneyo sindili pa ntchito ndengati mwapezana ndi zimene zonse mubwere ndithu muzadandaule komano pakufunika umboni pamene popo chimene timafuna nchonena kuti munthu uja akabwera ku office kwathu china chimene timafuna ndikaumboni konena kuti ife tipezepo yambira chifukwa nkhani yopanda umboni imakhala nkhani yovuta kuti tirani tifufuze ndeno timafuna akaumboni kodi mmene amakutukwana nini panali ndani amene anaonako ndani amene anamvako kaumboni kaja kamatithandizira ife kuti tizipezapo yambira pofufuza komabe ngatibe munake panalibepo wina aliyese iniyo tangobwerani ku office kwathu tili ndi anthu amene amafufuza mwa ukadaulo ndipo muzakhutitsidwa akazafufuza nkhani yanu ena amati kunena kuti anakadandaula mlandu kwa mlandu uja amene wayendera sunapite ku court kapena zikuoneka ngati apolisi analandira ndalama kwa munthu inayo anthu amene osakhoza kuzadandaula amenewo atha kuzadandaula chifukwa amene pozitokha onena kuti sanakhutitsidwe ndi mmene mlandu wayendera alesi amene sanakhutitsidwe ndi mlandu mmene wayendera akhoza sanakhutitsidwe wa polisiyo inde iye akugwira ntchito yake koma abwere azadandaule ife tikafufuza nkhaniyo unena kuti tikayiona kuti komano mmene anagwirira ntchito iyeyo nanga bwanji civilian yakuganiza kuti analandira ndalama koma ntchitoyi wa polisi anayigwira bwinobwino mwina mwake mlandu umayenera kuti amene watani watheramo ifeyonso civilian uja timamwirira ndi muzoti komano ifeyo mukafukufuku wathu taona unena kuti mlandu wa polisiyo sanalakwitse anagwira ntchito mmene amayenera kutani mmene amayenera kugwirira koma ngati apeza onena kuti wa polisi analakwitsa ndikuti ifeyonso tiyitenga nkhaniija in another level foti pali ma recommendations osiyanasiyana tikafufuza amene timapereka recommendation yoyambirira ikakhala kuti ndi mlandu wa upandu timapereka kwa DPP Director of Public Prosecution chifukwa ife tilibe ma prosecuting powers ife sitingathe kumtenga munthu so mukufufuza simungathe kumpitira court sitingathe kumtenga munthu kumpitisa ku court ndebongo lalo ndaphindu koma ndaphindu kwambiri ngati mungofufuza lumpaso nake tapita ukazenga wamazo ndipo ndi aphindu alipo anthu amene akuchitira umboni tibwera kumene tibwere kwa anthu amayenda pampasewo ma drivers akudandaula ma conductors akudandaula anthu oyendesa magalimoto akulu akudandaula aliyese mwina kawiri amakonda kudandaula traffic apasewo amene atakhala ndi madandaulo kuti mwina anapangidwa demand ndalama kapena apangidwa detain anthu amene osakhoza kubwera kumene kuzadandaula amene uja wa traffic uja ndi wa polisi nkhani yayikulu blanket ndi unena kuti wa polisi sirutengera wa polisi wotani kandi CID amene walakwitsa kandi wa traffic kandi wa general duties koma iyeyo ngati ali wa polisi
iniyo mukuona kuti wapolisi sanagwire bwino ntchito olo wapolisi watilakwira ine ndikuona kuti wandilakwira mulolandiridwa ena zimakhala kuti ndi mbava chira kugwira munthu ndi mbava ndipo kuli mbava zina zouma mtima kuti ziulule safa zimenyedwe ya kumene kuja zilandire chilango zikalandira chilango kumenyedwa nkutupa ndikubwera kuzanena kuti anandimenya kuti fomere zimene sommalandira pamene ndilowepo nkhani ngati imeneyo ndi chimene Independent Complaints Commission inakhazikitsidwa. Apolisi amaphunzitsidwa kagwiridwe ntchito mmene akuyenera kufufuzira milandu. Kumenya munthu si chimodzi mwa zimene iwo ayenera kuchita kuti munthu apeze umboni wa zimene zinachitika. Azanga chigawenga chikatepezere pasewu chimamenya ndizoona ndipo funa kuti apolisi akachigwira azika chimwesa majuisi mudziwe ichi kunena kuti Malawi muno tidagawana ntchito imene ikuyenera kuchitika. Apolisi kwawo ndikuonetsetsa kuti lamulo likugwira ntchito ndipo amene waphwanya lamulo amtengere ku bwalo la malamulo kuti likamugamule. Apolisi si ntchito yawo kulangayi mundimvetsa ngati chigawenga chimene chimavulaza wanthu chagwidwa iwo ntchito yawo ndiyo chitengera chigawengacho kupita nacho ku court kuti akachipatse chani chilango choyenerera. Apolisi kulanga si ntchito yawo. mafotokoza amene zopinja zomwe za anthu zomwe angasadandaule kwa inu anthu angadandaule mu njira yotani apa mafotokoza komano kuti aziwe kuti kulifa kudandaula atu apolisi chinthu chophweka umaopa mantha makhalapo angadandaule mu njira yotani kwa inu komanso mumatha kwasungira chisisi chawo kuti sakagwiranso amene aja ndikukapanganso zina ndi zina. Ifeyo ngati Independent Complaints Commission bungwe lathu limaonetsetsa kuti atipange train moyenerera pakugwira ntchito yathu. Ifeyo ngati ma investigators ine ndi mmodzi mwa ofufuza aku Independent Complaints Commission. Choyambirira chimene bungwe limachita ndikutisayinitsa form ya confidentiality. Ndipo ndinene ichi kunena kuti ku Independent Complaints Commission ngati munthu wakaulula chimene unatenga pa nthawi imene umagwira ntchito kapena kuti witness anakupatsa information ndi iwe wakamuulula ku Independent Complaints Commission munthu ameneyo samangompanga discipline kapena kunchotsa ntchito amayenera ndithu akapangidwe prosecute ayenera apite ku bwalo la malamulo. So kwa ifeyo it's not just an issue of disciplinary issue koma actually ogwira ntchito wa Independent Commission ngati wapanga breach confidentiality amayenera ndithu kukapangidwa try. Ndi anthu amenewa angadandaule mu njira yotani? Chabwino pali njira zingapo zimene anthu akhoza kutipeza kuti apereke madandaulo awo. Akhoza kutiyimbira phone manambala apereka maiwalia. Akhoza kutilembera WhatsApp imodzi mwa mafoni athu ili pa WhatsApp. Akhozanso kutipeza kudzera pa Facebook page yathu ya Independent Complaints Commission kapena kulemba kalata kwa Commissioner Independent Complaints Commission Ama Building City Center PO Box 30245 Capital City Lilongwe 3. Akatero ndikuti atifikira ife tikafikira kwa iwo amene atifikira mu njira izizi timaonetsetsa kuti titenge ma details oyenerera ma phone numbers awo kumene akukhala ndi vuto limene akumana nalo nanga ndi police station yanji ndicho linga chonena kuti ifeyo tithe kukafikira kuti tikalembe statement ndikukamva madandaulo kukapanga interview pa situation yoti tikhoza kufunsa mafunso imene pa phone nthawi zina mwina munthu sangamasuke kunena china chilichonse ndikuti timakafikira ndikuwalemba ma statement timayambira pamenepo ndikudzera ndondomeko yonse mumakafikira kumaliko kumene aliko sikuti wabwere mu office kwanu komano mufotokoza soti kafukufuku amayenda masiku angati ndapereka dandaulo langa lero kafukufukuyo muyamba kupanga liti ndipo anthu mumpatsa zotsatira zake patatha masiku angati kuti adzoti chite kugwirika. Kwa iwo amene akukhala ku Lilongwe within Lilongwe akayimba phone timawapempha kuti abwere ku office kwathu ku City Center. Koma amene ali outside Lilongwe
sitima wauza kuti bwerani kuno ife ndi amene timayendera. Munthu akudandaula wapsinjika ndi ambe kuyang'ana transport chani kuti abwera adzapeze chithandizo, timaonetsetsa kuti ife ndi amene timafikira. Pafunso lonena kuti kafukufuku wano amatenga nthawi yayitali yochotani, ndikufuna mudziwe ichi kuti ife ngati Independent Complaints Commission drive yathu si kungomaliza investigation. Drive yathu chimene timatsata ife, chimene timafuna kupanga achieve ifeyo isi kuti tipeze umboni oyenerera pa nkhani imene munthu wadandaula, kuti ngati anachimwitsadi kwa polisiyo timtengere akakumane ndi lamulo. Komanso ngati wa polisiyo sadachimwitse tithe kunena kubwera poyera kunena kuti ayi malingana ndi umboni umene ife tapeza munthu uyu sadatani sadaphwanya lamulo. Ndinene ichi kunena kuti choyamba ifeyo ngati Independent Complaints Commission tikamagwira ntchito yathu cholinga chathu sikumpeza wa polisi olakwa. Cholinga chathu ifeyo ngati Independent Complaints Commission ndikupeza chilungamo cha chimene chinachitika. Ndipo pamene tapeza chilungamo pali zinthu zingapo zimene zimachitika monga mene ananenera kale Mai Walia. Ngati tapeza kuti wa polisiyo anapanga mlandu anaphwanya lamulo, ndiye kuti ndi umboni umene tine nawo timatenga zimene tapeza kutumiza kwa Director of Public Prosecution kuti munthu uyu akapangidwe prosecute. Pamene tapeza kuti munthu uyu chimene analakwitsa chinali chokhudzana ndi discipline, sanatsate ndondomeko yawo ya polisi pogwira ntchito yake, timatenga umboni umene tapezawo kutumiza kwa Inspector General of Police kuti munthu uyo apangidwe discipline kudzera ku process yawo ya polisi. Komanso ngati tafufuza kupeza kuti wa polisi anagwira ntchito according to malamulo, ndiye kuti ife timamufikira odandaulayo ndi kumuwuza kuti kwa ifeyo amene tafufuzira wa polisi adagwira ntchito yake malingana ndi malamulo chifukwa cha umboni uwu. Zimatha kutheka pena umboni kukhalapo koma potenga polisi nda polisi kupanga zoti umboni ufufutidwe pepo mapangapo zota. Izo zikhoza kuchitika koma monga mmene ndinanenera kunena kuti ngati bungwe limaonetsetsa kuti adzitipanga train moyenerera kuti tikhoza kupeza njira yotha kupanga kupeza umboni oti ukhoza kutithandizira. Kufika tsiku lero mwalandira madandaulo angati ndipo ndi madandaulo angati amene mwathana nawo kuti anthu aziwedi kuti bungwe la ICC ndothandiza ndipo mwathana nawo motani, mufotokoze mveveve mwachuchuchu pamene? Kufikira panopo talandira madandaulo odusa 300. Odandaula polisi osewo. Anthu kwadandaula polisi. Osewo anthu odandaula wa polisi. Tindima with the standing cases 165. Amene atsala kuti mupange pa 300 165. So yeza kuti 145 mwathana nawo. Tathana nawo. 145 amene mwathana nawo bwanji? Mmene anenera kali ndondomeko imene amanena azangazanga kunena kuti pali ena panopo ali ku court, milandu ili ku court. Pali ena tinapereka ma recommendation, disciplinary recommendation kwa Inspector General, and I think ali pa process nditu yopanga discipline a police amene tinatumizira nena kuti akuyenera kupanga discipline. Komanso pali nthawi zina ma cases ena amabwera chifukwa nena kuti environment imene mugwirira ntchito mundikhulupirira environment yanu imakupatsani kuti niyo mugwirire ntchito bwino, komanso environment ina yopezeka nena kuti ikukupangitsa munthu kuti usagwire bwino ntchito. Example, tipita ku police station ina upeza kuti police station iko kulibe koselo ya azimayi aja magona mkolido, chifukwa azimayi aja agona mkolido atha kubwera amene chauza dandalo noti iniyo sana ndipange treat bwino, akamadusa amandiponda ndo sana ndipange treat bwino. Nde ifeyo ma issues ngati amene yo environment, lack of resources, ndi timapita kwa Inspector General ndokafuna kuti kumalo ku police station yakuti ole ku unit yakuti kunabwera nkhani yakuti koma mmene tikuonera ifeyo I think environment imene kumene koko siyabwino. Bwanji mutapanga lobby for funds or mutapanga lobby kunena kuti kutabwera selo ya azimayi, nicholinga noti environment imene akugwira ntchito ikhale yabwino. Also timatha kupita kwa a minister, a Homeland Security Minister, ukauza kuti komatu ndi police station ndi unit yoti libe galimoto, nde munthu wina mwake anagundidwa, atagundidwa apolisi anapanga respond mwachangu. Chifukwa chani alibe galimoto amasakasaka njinga kunena kuti akapange chani akampange rescue munthu uja, akantenge munthu uja, akatenge statement pamalo pamene panapangira nkhosa paja. Ndeno after kupanga after kufufuzako, those are the recommendations amene ife timapereka.
Mene mwapereka ma recommendations anu tilekeze kwa amene ali inspector general. Mudafusa kuti kodi zija zizatheka kapena mulibe mphamvu imene? Mphamvu yowafusa tinayo. Mwafusa. Yopanga follow. Mwapanga follow. Nde mwafusapo inspector general kuti ma recommendations omwe ndapereka discipline kwa polisi atapanga izi atheka? Ndinene chonchi. Padakali panopa mene tikugwira ntchito ndi inspector general kapenanso office of director of public prosecution sipanakhale chifukwa choti tichite mpaka nakupita kukafunsa kuti zinthu zili pati. Chifukwa chilichonse chimene akupanga iwowo amatipanga update. Atakupangana update pa ma recommendations amene mwapereka. Yes. Ndotani mungauze mulomasuka kwa uza Malawi kuti ma disciplinary cases omwe tinapereka awa inspector general atengadi ya njira yoyenerera poonetsa kuti apolisi awo adalakwitsadi peti tafufuza ife. Ndipo ndikutsimikizireni apa kuti tatumiza ma recommendations ochuluka kwa inspector general. And pamene iwowo akuchita take action amatipanga kope. Ma recommendations onse amene tinatumiza kwa inspector general palibe imene inapangidwa reject and all of them anapangidwa activate. Ndatsimikizira Malawi kunena kuti pamene mukubwera kudzadandaula ku independent complex commission. Ndapolisi angati mandira discipline mutapereka ma recommendations. Koma cases 145. Padakali panopa sindingakhale ma statistics kuti ndinganene kuti ndi so much. Kuma Malawi alomasuka independent complaints commission is a public office. Akoza kubwera kuti adzatike ma details oyenerera ngati atafuna kupanga choncho. Mukungoyankha kuti mwina mukuopa kuti fa inspector general ngabwana anu. Iya. Muli pasi pa iwowo. Pamene tikonzani. Five tikuona ngati to inspector. Si funding yani machoka kuti. Si machoka police. Ndene tikonzani. Inspector general. Si sabwana atu. Abwana napanga ripoti kwanda. Abwana atu napanga ripoti ku parliament. Yeah. Abanga ripoti ku parliament. Changwira. So inspector general did that. For mu under police act. The fact that you under okay. Apame poti correctly. The fact that you under police act. Sizikutenga ifeyo kukhala part of the police. Okay. Mukapita pa section 128 imanena kuti kukhale bungwe loyima palokha. Wanivesese? Bungwe loyima cha? Palokha. Silimanena kuti kukhale bungwe la polisi komano lopanga investigate a police anzawo. Koma loyima palokha. Mwina wange ndikuwuzani kuti Inspector General ndabwana a police. Ife abwana atu ndi commission ndipo ndi lawyer. Si wa polisi. Meta nena kuti tose ndife majani? Ma civilians. Mwati mukaona nena kuti amanena so nena kuti commissioner wa ICC akuyena ukhala lawyer. Not wa polisi. Ndalama zanu zomumapanga fund. Zimachokera kumbali mozi ya budget ya polisi kapena kumakhala parliament machiro panga allocate uli ndalama za ICC. Ifeyo ngati independent complex commission timalandira funding yathu yapatoka. Mudziwe ichi independent ife ndife bungwe loyima palokha. Sitili under bungwe lina lililonse. Ndife bungwe loyima palokha limene limapanga ripoti ku committee ya defense and security ya parliament. So ndife loyima patoka. Ndeno malamulo anu mene alili oyendetsera bungwe lanoli mukapereka ma recommendations kwa inspector general kapena office of director of public prosecution akakhala nthamene ajawa sakufuna kutsatira zomwe mwakamba mukhoza kwazenga mulandu kapena mukhoza so kwaneneza kwina. Padakali panopa sitinakumane ndi situation ngati imeneyo. Koma ngati titakumana ndi situation ngati imeneyoyo monga ndafotokoza kale kunena kuti ifeyo timapanga ripoti ku committee ya defense and security ya parliament. Ngati titakumana ndi situation ngati imeneyoyo ndakuti obviously tinayenera kupita kumeneko kukapereka ripoti kunena kuti tinapereka ma recommendations awa sakupangidwa so that iwo achite follow up ndi apolisiyo kapena office of director of public prosecution why ma recommendations sakupangidwa activate. Sana apatse mwayi kuti anthu nawo safuse mafuso mwena kubungwe limene program ndi yawo yutinzika ikutinji. Kodi thandizo lomwe amalandira kwa inu pali ndalama yomwe amalipira kapena ndi laulere? Kubwera kudzadandaula ku independent complaints commission ndi kwa ulere. Ndi bungwe la boma limene ife timalandira masalari kuchokera ku boma.
nde kubudzadandaula ku Independent Complaints Commission ndi kwa ulere, ndipo ndi atsimikizira Malawi ndi alimbikitse kuti abwere molimba mtima kudzadandaula ku Independent Complaints Commission. Sitidzafuna ndalama ina iliyonse, chimene tidzangofuna ife ndi kumva dandaulo lawo, umboni umene ali nawo, chimene chinachitika ndi chani ndipo chinachitika kuti, ndi polisi iti kapena wa polisi uti amene akumudandaula. Zimene ife tidzafuna kuchoka kwa iwo ndi zimenezo. So kudandaula polisi amene ndi ma juniors okhaokha olo ma commissioner olo ma amatika ACP, DCP, even Inspector General mwene akozodandaula kwa inu nkwafufuza nda polisi to amenewo inu mukhoza kwa ina Inspector General nda polisi amenewo Inspector General nda polisi ngati talandira dandaulo lokudza nda Inspector General lamulo likutipatsa mphamvu kufufuza a polisi kapena police as an organization. Nde tilibe limit kuti akakhala wa ujeni lanki nde tingamufufuze ayi. Ndikutsimikizireni kunena kuti anthu amalanki awo abwerapo ndithu ku Independent Complaints Commission kudzayankha nkhani zawo. So ife sititengera kuti lanki ya munthu ndi chani, lamulo siliona lanki ya munthu. Pa milandu 300 mwakambayi inapitchokera chaka chiti kufika chaka chiti kuti mpaka na mwina anthu atakhala ndika average kuona kuti komandi ya wantchira kugwira moyenerera. Chifukwa tikhoza makamba za milandu 300 milandu choka 2005 milandu 300 mpaka na lero 345 koma titaona kuti anthu anambodandaula liti kufika lero pothana ndi milandu ya already kuti muli serious. Pachiyambi paja tonena kuti bungweli linayamba kugwira ntchito yake mu 2021. Ndio kuti mlandu woyambirira tinalandira August 2021. Noti milandu imeneyi ndiyo yambira 2021. Mwina tisana apatse mwayi kuti anthu afunse mafunso mungapereke manambala aja kuti anthu alembereto manambala oti akhoza kudandaula kwa inu, monena soti ya WhatsApp nditi, mukupezekera pati, komanso mwina kulemba kata ndikuti. Ndiye mwina mudatenga azolembera pamene akufuna kutchula ngati muda chitidwapo nkhaza zilizonse mwina ndi apolisi kapena apolisi nokhanokha mukuona kuti maofisala anzanu adakuphinjani kuti mukufuna kukadandaula kumeneko ku Independent Complaints Commission, bungwe latsopano lomwe lakhazikitsidwa mchaka cha 2021 kuti lidzimva madandaulo a anthu pa nkhaza zomwe amakumana nazo kuchokera ku polisi. Tikakamba za demokrasi yabwino imayenda ndi mmene polisi ikugwirira antchito. Ndiye mukhoza kuwatchulira manambala aja. Chabwino. Manambala a phone ndi 0982260095. Imene ndi imene iliso pa WhatsApp. Ndibwerezaso 0982260095. Komanso atha kuyimba pa nambala iyi 0884404482 ndikuti atipeza. Bwerezaso mene 0884404482. Komanso mene tinanenera kuyambirira paja kuti atha kulemba kalata. The Commissioner, Independent Complaints Commission, Armor Building, PO Box 30245, Lilongwe. Chabwino. Komanso atha kulemba email. complaints@icc.gv.mw. Mukakhale mufufuza opolisi amene mumamwimitsa ntchito kapena mumafufuza bali pa ntchito momwe. Padakali panopa timafufuza munthu adakali pa ntchito pomwepo, koma ngati papezeka zifukwa zina zimene zikusonyeza kuti zikusokoneza maumboni athu timatha kupereka ma recommendation kuti munthuyo ambe wayimitsidwa kale ntchito kuti tithe kumaliza kufufuza kwathu. Zimene zinachitikapo zimenezo zimachitika ndithu. Tipita kaye ku break, kenako tikabwera tikupatseni mpata kuti muyimbe phone number yomwe itaoneke pasi pa screen yo. Ma phone number amaperekawo ndi awo ngati muli ndi dandaulo lililonse lokhuzana likagwira ntchito ka Malawi Police Service. Komano tikachoka ku break imeneyi momwe mu studio muno ndi nda Rose Walia komanso a Joe Zangazanga kuchokera ku Independent Complaints Commission, mundifunso nonse ndemanga kapena nkhawa pamene pakucheza kwathu pano panzika ikutinji muyimba nambala yomwe itaoneke pa screen yomaso ndikhala tikukuza nditapuma kaye pang'ono.
ikuti nchinde programu yake khani timakamba kuti ndikupititsa ufulu wa anthu patsogolo. Nanunso muzitenga nawo mbali pa nkhani zomwe zikuchitika mdziko lino pokamba maganizo anu komanso pakumva kuti kodi alindowa kugwira bwanji ntchito ndipo tingauze zotani pano pa programu imeneyi yanzika ikuti nchinde. Nambala yake ndi 0manawiri 0manawiri mozi. Mutiimbire pano kuti mwafunse amenewa Rose Walia, Principal Civic Education Officer, amenewa ndi mkulu oona zophunzitsa anthu kumene kwa ICC, komanso Jozangazanga omwe ndi mkulu wazofufuza amene atathamange ndi anyamata awo kukafufuza kasinzo dalipo anthu angati alipo okwanira fape naso makhaso zimatenga kuti muliko angati. Hello kumachonde mwina titachita kuti pamene tikuimba foni titalikane ndi screen yathu fankhanili pano ndiyofunika kwambiri ku dziko lino komanso kwa ife wina aliyense. Ife tonse pena timadutsa m'manja mwa amenewa apolisi ngasidalakwe olo pansewu pamene timakumana nawo. Chabwino 0manawiri4266667 ngati mundifunso lopita amene ku Independent Complaints Commission. Hello muli bwanji? Muli bwa? Muli bwanji? Tili bwino. Mutchula dzina lanu kapenayi? Ine Samuel Nyongo kuchitipa kunthalire. Chabwino, funso lanu kapena ndemanga ndi yotani? Funso langa ndokera kuti kodi kuti ngovomerezedwa kapena korolero kuti munthu akakhala kuti akusekera mu polisi azikumenya. Chabwino. Ndithu. Chabwino akuyankhani imene kudzera pa television. Yes. Chabwino titengeso funso limenelo. Muli ndi ufulu kutchula dzina lanu pa programu ino lerolo kapenayi malingana ndi mwina mukhala kuti mukuopa zina ndi zina. Koma kutukwana kapena kunyoza munthu sitilolera pa programu ino. Muli bwanji madam? Tili bwino. Mutchula dzina kapenayi? Chabwino. Ndemanga kapena funso lanu ndi yotani? Funso langa ndionena kuti kodi iwo asikira department asecurity akamachita chitsogolo kapena nguvanga angokhala bastrict kupolisi kokha. Chabwino. Chabwino mukamba ngati ku Malawi Defense Force, ku immigration, ku prison. Yes. Chabwino. Yeah. Aziko kwambiri mayi kunzuzu. Tayamika kwambiri ndithu aliyense ali ndi ufulu woyimba foni kufunsa. Ndakamba kale kuti aliyense amadusa m'manja mwa polisi ngati mangidwe mmathodusa pa polisi. Pena matha wapalasa njinga palina yopalasa njinga makuza body block usike njinga menja kuzada ndaula munthu. Lamulo limanena kuti chani? Lamulo kuti limanena kuti munthu azitsika njinga akamadutsa pa road block kapena kumenya munthu akamadutsa body block kummenya ndithu ngati nosa amene mudamenyedwa apo mukudutsa body block ICC iliko. Mayi Walia. Muli bwanji? Tili bwino. Dzina ndani komanso mukuyimbira kuti ngati mungakhale kumasuka kutero? Ine ni Patrick Kuphalombe. Chabwino. Patrick Kuphalombe funso kapena ndemanga ndi yotani? Funso langa ndionena kuti yerekeze munthu uli ndi nkhani ili ku polisi komano mwina kutheka natenga chinthu chako kayikira kuti chinthu chikazapezeka zakupasa chinthu chakocho ndi chinthu chakocho mwina sana kupati kufika siku la lero koma mlanduchi chinthu chinapezeka mwina chinapezeka munthu amene anabayo anapezeka ndiye nopezeka kuti chinthu chako achiteka koma sakukupasa komanso anthu amene anatuluka anagwira 2 years koma kuti ukatenge chinthu chako chitate suspect ukanika kuti ukatenge ndiye angakuthandize bwanji nansi iwewe ungatani pamenepo. Ziko mwambiri akuyankhaludzira pa television titengeke mafunso atatu amene wambira imene iso ndeni nkhani yayikulu imene ide ndiyo mwe anthu ambiri akudandaula katundu wawo anapezeka bwinobwino
koma amaopeza kuti basi mangozungulisa munthu uja kumamuopseza mpaka na katundu auzi momwemo ndimene afunsi amene akuphalombe ati ankhake mafunso atatu amenewa kenako tipitize kutenga mafoni amene mukuyimba mukhoza kuyamba kuyankha. Ine nditenge lomaliziralo makesi ngati amenewo tikulandira makesi ochuluka kwambiri pamene apolisi akufufuza mlandu wawo ukapanga sechi ndi ukatenga maproperties a munthu ku nyumba kwake enanso oti sakukhudzana ndi nkhani imene akufufuzayo. Apolisi sakuyenera kupanga choncho. Ngati akufufuza mlandu okhudzana ndi television apite ngati alili ndi search warrant apite akachite cheki nkhani yokhudzana ndi television, koma nkhani ya television akatenge mpando sizikukhudzana naye kuba. Ndipo anthu ambiri akumadandaula chimodzimodzi kunena kuti pamene anamangidwa anatengeredwa katundu pamene akutuluka katundu wawo uja sanabwezeredwe. Tini madandaula otero ochuluka koma kumeneko ndikuba. Ngati alipo anthu amene akudandaula nkhani yokhudzana ndi zimenezo atipeze ku Independent Complaints Commission ndipo ife tidzafufuza kuti tipeze choonadi. Chabwino. Mayi wali amafunso ena awiri. Chabwino nditenga funso la Samuel kuchitipa akuti kodi nkolezedwa umenyedwa kuli mu selo ya polisi mmene tinanenera koyambirira muja kunena kuti sakuyenera kutero. Iwo aja anapita ku skulu kuja anaphunzitsa mmene amayenera kupangira handle issue ina iliyonse, koma kumenya si mbali imene anaphunzira kuti ayenera kumenya munthu. Komanso ya aphalula akunzuzu akuti kodi tifikira ma department ena aliwonse a security mandate yathu minake tinene kuti lamulo lathu sili kutilola kupita ku army, sili kutilola kupita ku prison, sili kutilola kupita ku immigration, mali kungotilola kupanga deal ndi akupanga handle ma complaints amene akhuzana ndi apolisi inde sitingathe kupita kwinako. Chabwino. Hello. Chabwino 0 awiri 4 266 667. Hello. Mulibwa. Chabwino. Amwina tikudikira mafoni na pali funso lina. Apolisi amamanga munthu ndumutsekera musero kwena kukomati tikufufuza. Munthu amene amangidwa musero kuwamuza kuti tufati fufuzebe. Apolisi asanafufuze. Amene sokhoza boza dandaula. Depending pa chifukwa chimene apolisiyo amutengera kukamusiya msero adakafufuza. Chifukwa pali ma situations ena apolisi amatha kupanga choncho chifukwa chofuna kumuteteza munthu uja. Mwina zimene zachitika kumeneko konena kuti munthuyo akhozopangidwa chipongwe ndi anthu. Po muteteza zimatha kutheka ndithu kutero kwa msungakaye ukwakufufuza iyo ndi nkhani ina, koma pa chilungamo chache apolisi amayenera ndithu pamene akamugwira munthu akhale kuti afufuza ali ndi umboni oyenerera kuti akhozoka mtenga munthu amene malamulo amanena kuti munthu akuyenera kukhala sathe maola 48 ali musero amene wasungidwa kupitira maola 48 musero aliso ndi ufulu osadandaula kwambiri kwache. Hello. Talikana ndikati mayano chifukwa choti pano pali zambiri zoti mudziwe za ufulu wanu ndi bungwe limeneli la Independent Complaints Commission lomwe simmalizo kuti limagwira bwanji ntchito inenso pano ndikuphunziranso nawo. Hello. Hello, talikana ndikati mayano bwana. Ndalalikira bwana. Chabwino dzina ndani kumaso mukhalira kuti ngati mungakhale umasuka kutero? Andrea Phiri ku Monkey Bay. Chabwino Andrea Phiri ku Monkey Bay funso lanu ndotani? Potana chakuti kwati chunga muchinaoneka pachani mwana wakumuna ntanda ajulirwa manja pacha ndi chifaya chija ndiwo polisi wankhaza kuti chilunga muchitenda bwanji wana pai. Chabwino. Imene yakuyankhani? Zikomo kwambiri. Mwana adammanga malamba kumulanje mpaka nakukadula manja ku chipatala. Ndafunso kuti ndi chikhwaya chija ndi apolisi amene zinaenda pa imwe yankhati tione ngati nasawa kuti imbira. Hello. Muli bwanji? Tili bwino. Dzina ndani maso muimbira kuti ngati mungakhale kumasuka kutero? Ngonda shama kukabola Atlanta. Chabwino. Funso kapena ndimangano ndiotani? Ndi funso.
ndimatsatira program ya maka munafusa fusolina munafusa makosa nawa ndi pafusolo anayankha kuti iwo amalandira sawa yochokera kuboma zimene zitanthauza kuti ngati boma limalipira wanthu ndilo limalipira misonkho ya trife. Yes. Ndimafuna ndikadziwa kuti akhoza kukwanitsa kukhalako open tuza kuma reference amacases amene atadandaulidwa anachitako solve kuti ifeyo amene tikuwalipira iwowa we should be open and kudziwa kuti anthuwa akugwira ndi ntchito zabwino bwino osati akungotiira ndalama zathu misonkho yathu maulere ngasi we are the ones paying them our taxes. Access to information. Kudziwa kuti ndalama zathuzo zipita ndi kwa anthu olera amene akugwira ntchito kuti thandiza ifeyo nde ngomasuka kuti patsako ma-reference awiri atatu amulandu umene adasovako kuti tidziwe kuti akugwira ntchito yoyenera apo pasapazembe funso lanulo analiphawa amudalioneni nanza bethu analiphawa so please atiuze kuti ifeyo ndalama zathu tisaione kuti angotinyera yani we are paying them to work for us. Okhoma misonkho akuti mumasuke access to information. Yeah. Tilenge fuso linas. Yeah, kufuna misonkho yawo mupangalifa kuti milandu yake kandi wiri kandi tatu. Yeah, because bagundana bintu tukudikira mwina phone na 0 manine wiri 4266667. Hello. Taligana ndigane manu madamu kapena bambo. Hello taligana ndi plasma yanu. Mati mukamayimba muzitaligana ndi plasma yanu kuti timvane bwino bwino chifukwa kuti sizimamveka bwino bwino. Ndeti tatenga sofuso lina kuti ayankhe titengeso mafuso na programu iyi ndi yanu yanzika kuti inyi ndeti mukamayimba foni muzikhala kuti mwatalikane mano ngati apapa ikuitana talikana ndikane mayano. Hello. Talikana ndikane mayano bambo. Taswera kainu. Taswera bwino kainu maswera banji. Mukuimbira kuti komanso dzina ndani ngati mungamasuke kutchula dzinalo. Joseph Laudoni ku Palombe pa group Ankwai. Kwa group Ankwai ku Palombe fuso kapena ndemangano ndiyo tani. Bwana programu yondaimva mutu ondayimva ndaumva. Yes. Ine ndilibe mantha hapo funa kulankhula. Lankhulani. Nkhani ndiyoti ine ndimafuna ndithire ndemanga pa mutu umene iniyo mukwafusa abale athu amene ali pa program. Ndikuona kuti pamenepo palibepo mafuso ena aliyonse amene mwafusa kuti ayankha mogwira mtima ku mtundu wa Malawi. Chifukwa chani ndikulankhula zimenezi. Anthu pakali panopa akulemekeza ndrama osati kumulemekeza munthu. Choncho pamene anthu angolembedwa ntchito akuiwala kuti tiyatumikira anthu koma kumutumikira munthu mmodzi. Limenelo lili vuto. Pamafuso onse amene mwafusawo sinaone mayankho akuoneka kuti mwina ayankhidwapo. Chabwino. Chifukwa choti pakali panopa pakakhala kuti pachitika mistake awa polisi. Hello? Yankhulani bambo. Wachitika wa polisi ndi munthu wamba zikuonesa ngati kuti zilibe programu olokuti apezeka kuti mwina mwachewala pisani wa polisiyo. Nkhaniyo sifatidwa bwana. Chabwino. Ndakuyamikirani kwambiri kutakhala kuti zikoli kuli anthu olimba mtima ngati limene mukufusira pamenepo. Zikuoneka kuti zikoli likozeka. Chabwino. Koma anthu ambiri wakutumikira ndrama ndithu. Chabwino. Ndakunyadirani bwana. Zikomo kwambiri. Tathokoza kuphalombe andiyamikiratu. Daipo basi. Koma tusumukankha zogwira mtima. Ndimwenkhe zogwira mtima. Tete yakhele mafuso atatu aja mogwira mtima. Ati yakhele mafuso atatu tinatenga ajakera kuti pitize kutenga so mafoni anu. Programu iyi ndiyanu yanzika ikuti nji. Na mwina tipite mafuso atatu aja. Zikomo kwambiri. Ndithokoze omvera kamba mafuso abwino amene mukutifusa. Ife ndiwo masuka kunena chilungamo chake chimene chikuchitika ku bungwe lathu komanso tisapangidwe judge ndi mmene mabungwe ena amapangira. Ndifuna pali funso limene linabwera apa achali mafuso awiri oyambirira amene ali ofanana
pafusidwa pafuso lokuti kodi mwana anadulidwa manja kumulanje kodi mwapangapo chani ndinafuna ndinene kuti zikomo kwambiri kuti nkhani mwayibweretsa apa ndikutsimikizireni amalawi kuti nkhani imeneyo tinayifufuza tinamaliza panopa tinapanga kale ma recommendation athu kwa Director of Public Prosecution. Imeneyo ndi imodzi mwa ma cases amene akuluakulu amene ife tafufuza ndipo tinamaliza tinapereka ma recommendation. Mnapereka ma recommendations otani kuti apolisi ameneyo adachita zimene zozo apangidwe prosecute malingana ndi umboni umene ife tinapeza pa asengedwe mlandu kuti asengedwe mlandu pali case kuti asengedwe mlandu nkhani ya ntchito ndakamba moja ntchito zawo kunkhani ya ntchito ndikonero kuti mmene ife tinali tikufufuza kuti anthu atapangidwa kale interdict ali pa interdiction kuyimisidwa ntchito kuyimisidwa koma simudalero kuti ithe ntchito yawo iyayi ife sitimapereka recommendation yokuti munthu uyu munchotse ntchito koma timapereka recommendation yonena kuti mumpange discipline malingana ndi malamulo anu amene mmatsatira ku polisi. Anapempha ena pakunena kuti amafuna ma reference ya makesi awiri ola atatu. Kesi ina imene tinafufuza imene tinamaliza ndipo tinayitumiza kaleso kwa Director of Public Prosecution imene ili nkoti pano ndikunena pano ndiye civilian amene anaomberedwa ku Gateway Mall ngati munga kumbukire anaomberedwa ndi wa polisi. Kesi imene yo pano ndikunena pano ndiye kuti ili kale ku bwalo la malamulo ndipo ufuna ngati panafunika ma references ndikhoza kupereka choncho komanso muzindikire kunena kuti penalty kumayankha motsata malamulo chifukwa chokuti ifeyo monga mmene tinanenera ngati Independent Complex Commission timatsata malamulo ndesi tingangobwera apa kungomasuka kumana kuti tinafufuza kesi yawo kuti tinafufuza kesi yawo kuti chifukwa pamene tikuteropo tikupanganso breach right ya munthu odandaulayo. Ndiye tizizindikira kuti pamene ndipofunikira ndithu kuti tizibwera ndi information koma tizindikirenso kunena kuti timayenera kusunga ma rights a anthu amene amadzatidandaulira. Imozi ya pantamba kuzimba ama Human Rights Commission anena kuti mufufuze mwayambapo fufuza imeneyo sitinayambe kufufuza chifukwa chokuti Malawi Human Rights Commission ma findings awo apanga recommend kuti ife tifufuze. Ndikudziwitseni pano kuti imeneyo kesi iyo itangochitika tinayamba ma investigations athu and tikupanga investigate case imeneyo. Chaka chatha mpaka lero mufufuzabe zinthu za straightforward. Ndinafotokoza pachiyambi kunena kuti ifeyo tikamafufuza cholinga sikuti tithamangitse timalize koma tipeze umboni woonadi pa chimene chinachitika. Koma simwana anamwalira ndisalowe kuma details yankameneyo koma yankhani ujeni yankhani wafuso enawo aluhepo. Okay, chabwino. I think inayo ndi ndemanga chifukwa mnatenga mafuso awiri inayo yomalizayo ndi ndemanga imene amanena kuti sitikuyankha mogwira mtima. Nkhani ndionena kuti mmene kugwira mtima zimatengera onena kuti iweyo ukuchimva bwanji komano ndasimikizire a Josephine I think akuphalombe kunena kuti mmene tikuyankhirana apapa ndi mmene ifeyo timagwirira ntchito ifeyo takupatsani kunena kuti mmene ifeyo timagwirira ntchito mmene niyo mungabwerere kuti muzapange lodge complaint yanu komanso mmene ifeyo tikati tikafufuza mafufuzidwe athu timatani komanso tafotokoza kunena kuti after kufufuza timataniso. Azindikireso nena kuti mmene tikuyankhulira ndi mmene mandate yathu ilili so ifesi tingatuluke mwina mwake akufuna kuti tinene kuti iyayi koma apopo ndi kuti wa polisi walakwisa apopo tanena kuti timapanga investigate tikaona kuti walakwitsa suti tingobwera pa unaona kuti iye amene ojala nalakwisa komanso tipanganso follow channel yabwino imene tikuyenera kupanga follow azinena kuti anthu ogwira ntchito ku ICC. Ndinafuna ndingonjezera kunena kuti ndikudziwa kunena kuti omvera angafune kuti tingo kumangotchula chakuti ayi koma ndinene kuti alipo ma happy clients amene anathandizidwa ndi bungwe la Independent Complex Commission kumene makhalako amayimba lokoma ndipo ambiri anatimbira mafoni kuthokoza kuti kuma bungwe lanoli linachita bwino kubwera. Ndikukhulupirira kuti lilipo tsiku lina lake limene mmodzi mwa ma happy clients amene tinathandiza amene adapeza ufulu chifukwa chokuti adabwera ku Independent Complex Commission mwina tsiku lina adzabwera poyera ndikunena kuti ine ndine mmodzi mwa iwo amene ndinathandizidwa ndipo Independent Complex Commission inagwira ntchito yabwino. Titenge atatu maliza kenako titseke program yathu chabwino mwina atatu amwe yakhalenda ndi 0manena426667 kwafusa amene wa ICC. Hello.
Chabwino tikamayimba tizitalikirana ndi kanema yathu. Hello. Hello. Muli bwanji madam? Ndinakainuyo. Tili bwino. Dzina ndani umaso mwimbira ngati mungakhale umasuka kutero? Ine Mele Zinyala ndimbira kuno kulilongwe. Chabwino. Mele Zinyala ndimbira kuno kulilongwe. Chabwino ndemanga kapena funso lanu. Ineyo ndi mwana namangidwa kukanyengo. Ndiyo kuti mwana uja nalivula rifona akone masimu mfoti mwake ndeko kupira mwana. Ndeno basa lero mujano mwana jarirani anamangidwa anakatatuka kajuiri ndada mwana fonicha. Fonicha mpaka na lero idagalikwa nengo umweko kukufufuza awisi kuvezeko yokuwa nengo goyi ndene nganisi kubai. Chabwino. Kanengo polisi imene yakulilongwe? Kanengo polisi yakulilongwe? Kulilongwe kanengo. Chabwino. Anamba kumanga pa 25. Chabwino. Ndithu akupatsani yankho kuzera pakanema tikatenganso mafoni ena awiri otsiriza eti? Mukhale pompo musachoke? 0 kuzowa ndi mafunso ndambiri koma asiya manambala awo kuti mupitirize kwafunsa mafunso komanso pa WhatsApp komanso kapanga phokoso pa page yawo ija akuti ndizololedwa Facebook. Hello. Muli bwa? Hello, muli bwanji? Muli bwanji talikana ndi kanema yanu mama? Hello. Muli bwanji? Chonde foni ija kuti yayamba kuitana tizikhala tatsitsa kanemayo kapena kutuluka panja kapena kupita kuchipinda kwina komwe sikumveka. Mundifunso labwino kwambiri loti mutifunse koma likukanika chifukwa chokuti mwakweza kanema wanu ndizimakhala ngati kuti yayi sizikuyenda pamene kweti. Hello. Muli bwanji? Hello, muli bwa? Tili bwino talikirana ndi kanema yanu kapena ulo pa phokoso mulipo? Hello, talikirana ndi kanema yanuyo bwana? Mavuto ake amakhala awa amenewotu. Mundifunso labwino, munindemanga abwino komano kanema yanu ikukanikitsani. Chonde timanoti pamene mukuimba foni, ngati foni imene ikuitana chonchimo, talikanani nayo ndi kanema yanu ngati ili yokwera. Hello. Mwataitsa mwaito anthu ena chabwino apo mathero mwina kutenga mafoni athu mwina titenge yotsiriza mwina achita mwayi. Hello. Muli bwanji? Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Ndili bwino inu muli bwanji? Tili bwino. Dzina ndani maso mukuimbira kuti? Ndine Moyo ndimbira kusalu. Chabwino kulilongwe kusalu. Ine ndimafuna ndidziwe. kunena kuti kodi munthu akakhala kuti wafika wadandaula madandaulo ake amakhala ndi amamwimbira sofoni chabwino funso lina ndilonena kuti kodi kwa anthu amene anawathandiza kuti zinthu zidawayendera sana akuze kunena kuti ife mukhoza kukhala ngati umboni oti amalawi adziwe chabwino fandiona kuti mukulankhula kwawo akumangika kunena kuti akuti nathandiza ndipo zinaenda bwino ya chabwino aziko kwambiri amene ndifundiso yotsiriza kuti mina mutayankha mafunso amene waketa kuti mvende mangazano zotsiriza mafunso ndi amene chabwino ndiyankhako funso la moyo aonena kuti kodi munthu akabwera uza apereka dandaulo lake kodi timamwimbira sofoni timamwimbira foni akabwera mmene tanenera kuti ngati wabwera ku office kwathu timamutenga statement tikamutenga statement zofufuza zikatha timamwimbira foni simapanga zako polisi zetu usiyenda mama ini sitikuimbira foni ifeyo ndi maini so leta imbire foni iwo ndi timamwimbira foni kumuza way forward whether nkhani yokalowa mkhoti olo ayi ili ku disciplinary for disciplinary olo ayi mina mwake tuona kuti wa polisi anakira ntchito bwino timayenera kumuuza akuyenera kulandira feedback komanso anena kuti
anthu kodi tilibe anthu nena kuti atha kupereka umboni. Mudzionena kuti ndi right ya munthu sitingamkakamize. Munthuyo ngati angafune nena kuti apereke umboni atha kuperekera umboni. Koma sitingachite kumkakamiza kuti iyayi iniyo tiyeni mukapereke umboni choyenga kuti anthu adziwe kuti ife tikutani tikugwira ntchito. Ndeno pakali panopo palibe amene anaperekerapo umboni pagulu koma amangotiyimbira foni kuti inuyo ntchito imene munagwira ija ndi ntchito yotamandika ine natani tinathandizika. Funso limene anapereka mayi wanga ku Lilongwe yokhudzana ndi mwana amene foni yake nasowa ku Kanengo. Amenewo ndi alimbikitse kuti abwere ku office kwathu ku Independent Complaints Commission ku City Center opposite Anti-Corruption Bureau kuti adzapereke dandaulo lawolo kuti ife tifufuze tipeze chenicheni chimene chinachitika ndi chani. Amenewo akhale omasuka. Akuimbireni pa nambala iti? Nambala ija ndibwerezaso 09822260095 09822260095 kapena 08844044482. Pamakhala tambo ali ena mmene tateremu kudzikhala nkhani mwina anthu wayimbira foni anthu ena. Mumakhala ndi chizindikiro chanji kuti awawadi ndiko aku Independent Complaints Commission. Komanso simupanga zakatangale kumeneko kunena kuti mafailo ngambiri anthu 300 yako yambe kuthamanga failo yako. Simuwauza anthu kuti anyeme kapena kulibe zoti tanyema kai. Ndatsimikizira Malawi kunena kuti ku Independent Complaints Commission kulibe zachiphuphu. Sitira chiphuphu kunena kuti munthu athandizidwe. Komanso monga mmene ndinafotokozera kunena kuti pamene failo tikutsegula choyambirira chimene chimachitika tikamulandira munthu tamulemba statement, file ija imapita kwa a Deputy Director of Investigation, meaning to say kuti file ina iliyonse imene atsegulidwa kumene kujako iwo amakhala akudziwa ndipo pamakhala audit trail kuti ma files akuyenda bwanji. Ndipo satheka kunena kuti munthu angalandire chiphuphu cholinga chokuti athandizike mwansanga. Koma ndinafuna ndinene ichi kunena kuti ngati ku Independent Complaints Commission tini ma cases amene timatenga ngati ma cases a category 1 amene amakhala priority kwa ifeyo akachitika pamene munthu wamwalira ali mu chitolokosi cha polisi kapena wavulala ali mu chitolokosi cha polisi, pamene munthu wamwalira kapena wavulala chifukwa cha action ya apolisi, ma cases amene amakhudza azimayi kapena ma cases amene amakhudza ana, makesi amenewo ndi makesi amene timayika mu category yathu imene timati category 1, ndipo amene akachitika they become a priority. Apopo ndinati ndifotokozere motero kuti mpofunikira kuti Amalawi adziwe kunena kuti pali makesi ena akachitika timayenera kusiya china chilichonse kuthamangira pamenepo. Mumayenderako timati surprise visit kuma police selo paino nokha kuti muongoona kuti mu selo muja muchitika zotani muli milandu yotani. Padakali panopa ma surprise visit ma police cells sitinayambe kupanga. Padakali panopa sizili included mu mandate yathu, komabe mudziwe ichi kunena kuti monga mmene akudandaulira Amalawi ndi ena onse ifeso timafinyika kukhala under Police Act ndi ma sections 20 okha. So padakali panopa ngati Independent Complaints Commission tili pa kalikiriki ofuna kusintha malamulo athu amene tikugwiritsa ntchito. Tikufuna titadzakhala ndi act yathu yokuti idzatipatse mphamvu zokwanira kuti tidzathe kutakasuka pogwira ntchito yathu. Chimodzi mwa zimene tidzakhale nazo mu act imeneyo ndi zimene zizi zopanga ma surprise visit ma police cells. Sanapite kwa wali amwina nitafusa pali nkhani nayo ti suspect mwina adavulala kumugwira kaya anthu amenya kwambiri pali nkhani zazo tamene apiteke ku chipatala. Mwina chipatala muone amayenera kumangidwa handicap. Kodi munthu timamva kuti suspect sayenera kumangidwa unyolo pamene ali pa bedi. Muti uza pano kuti mandate yanu ikuti chani. Kodi munthu amene wamangidwa unyolo kuti ndi suspect ali m'manja mwa polisi ali ndi ufuluso zadandaula kwa inu? Kumangidwa pa bedi ndi unyolo I think pamakhala ma circumstances. Chifukwa chonena kuti tizindikire kunena kuti anthu ena amatha ndithu kupita ku chipatala kuja akudwala
koma kukwanitsa ndithu kuchita escape mu machana custody ya polisi. So ngati akumanga chifukwa chokuti amaona kuti munthu ndi threat kuti akhoza kuthawa kwathawira from the custody ya police, iyo ndi njira ina. Koma ngati akungomanga munthu wavulala ndi odwalika ndi kummanga handicap, anthu otero akhoza kubwera adzatidandaulire, tidzathe kuona kuti lamulo likuti chani, ndipo tidzafufuza moyenerera ndi kupeza chilungamo chenicheni chimene chinayenera kuchitika. Mayi waliya zovuta zomwe mukukumana nazo ngati ICC komanso pogwira ntchito yanu, muchingerezi timati ma challenges ndotani? Chabwino. Challenge yoyambirira ndi ma resources, funding. Kukhala bungwe la nyuwani, funding ikuoneka kuti ikuvuta ndithu, mwina mwake ndikuvutanso kwa chuma, kuti nthawi zambiri projection yathu ndi funding imene imabwerera imakhala yosiyana. Ndiye chifukwa nena kuti ifeyo office yathu ili kuti Lilongwe wokha, ndiye kuti anzathu investigations iwa kuti akamfufuze munthu wakuchitika pakufunika ndalama, pakufunika mafuta, kuti apite ku Nsanje pakufunika mafuta, kuti apite ku Mulanje pakufunika mafuta. Ndiye ngati ifeyo ndi projection ina, iwo wati pasa mwina wake quarter of the projection, ndiye kuti imene ipanga affect imene ife tingatani tingagwirire ntchito. Effectiveness yathu ipangidwa affect chifukwa chachani cha ma resources. Komanso vuto lina lijana lija nena kuti ifeyo kupezeka mpolice act niyo tumafusa kwambiri nena kuti iyayi ndiye kuti inuyo muli under police, iyayi alikonso anthu ena kunjapo chifukwa ife tupezeka mpolice act muja ayi ndi maganizo olena kuti ife ndo tilanda chani tiyanda police, sakudziwa kuti ifeyo ti independent. Ndiye chimenecho ndi chipinjo chimene mmene anenera onena kuti pakali panopo tili pakali kunena kuti tikhale ndi act yathu, osati kungoti tichokemo mpolice act muja ayi, komano mandate yathu ija tikhale ngati tayipanga elaborate ncho ingati tipase mphamvu zina zoonjezera kuti tigwire bwino ntchito yathu. Mwina mawu otsiriza kuti titseke programu iyi. Zikomo kwambiri, ndinafuna ndinene ichi kunena kuti ndalimbikitse Amalawi amene ali ndi madandaulo koma akhala akuchita mantha kuti abwera adzadandaule. Ambiri amanena kuti koma wa polisi ungakamudandaulire. Ndatsimikizire kunena kuti palibe mwina aliyense mdziko la Malawi lino amene ali above the law. Lamulo limaposa udindo, limaposa munthu wina aliyense. Ndipo iwo amene ali ndi madandaulo akhala kulephera atabwera kuti adzatifikire ndi kudzatidandaulira, ndifuna ndawapempherero kunena kuti akhale omasuka kudzatifikira ku office kwathu Independent Complex Commission kapena kudzera mu ndondomeko zimene anapereka mayi waliya pa phone, WhatsApp ndi zina zotero kuti tidzathe kuwathandiza kuti nawonso adzakhale nawo pa gulu la ma happy clients amene athandizidwa kale ndi Independent Complex Commission. Zikomo kwambiri. Mumayenda nonyoro omangira polisi. Mukuchoka panopa mwapeza upanga zake. Tilibe papawazi. Mungodusa mudikira kuti anthu adzadandaule. Tilibe mapawazi opanga. Mutampeza wa polisi akummenya munthu. Mungodusa kuti mudikira munthu mmoja adzadandaule. Lamulo silinatipatse mphamvu yotha kumanga polisi, koma ngati pali poyenerera kuti wa polisi akuyenera kumangidwa, ndiye kuti timayenera kukatenga warrant of arrest kuti munthu yamangidwe. Koma kwa ife tokha mphamvu zimenezo padakali pano tidakalibe, monganso tilibenso mphamvu zomutengera munthu ku court. Munthu akuyenera pobwera kuzamangidwa, ena amanati pakhale warrant of arrest, ena akhoza kungobwera choncho kapena kuzaseja katundu wako. Zikuyenera kutani mumayang'ana zita. Munthu amene angoba kuzamangidwa opanda warrant of arrest akhoza kuzadandaula kwa inu, kapena kunyumba kwake kwasasechedwa opanda warrant of search akhoza kudandaula kwa inu. Ameneyo akuyenera kubwera ifoti I think lamulo la polisi limapereka onena kuti apolisi ngati akukasecha nyumba ya munthu akuyenera kukhala warrant of arrest. Nde mukhani milandu. Warrant of kukasecha. Bojoka atu baloro nde mwakhozekera staff yanu kuti mupanga handu milandu. Cholinga chobwera kuno kuti tidzakulenda Malawi ndichonena kuti tikufuna kuti Malawi azindikire kuti ife tilipo. Ndipo abwere ndithu chimene tikufuna ife kubwera kuno ndikuamema kuti abwere ndithu ku office kwathu kuti tidzawathandize. Cholinga cha programu ino sikunali kufuna kupepusa munthu kapena kufuna kuonetsa wina ngati satagwira ntchito. Komano zomwe zimachitika ndi zakuti malamulo amene akutsatidwa pa china chilichonse. Ndifa chake tili mu ufulu wa democracy. Mufulu wa democracy muli nthambi zosiyanasiyana za boma zomwe anthu ogwira ntchito akuyenera kutsatira malamulo amenewo, sakuyenera kutuluka kunja kwa malamulo amenewo. Potero amene amakwanitsa malamulo amenewo fakenso mabwereso mabungwe ena kuti aziaona kuti akutha kugwira bwino ntchito yawo. Ndelero timafuna tidziwe za Independent Complex Commission. Producer wa programu hii analipo
Karaje pa FCC nali ndi Tadala Manda amene amadula ndi Luke Chafukira. Mu studio muno pa kamera panali Maxwell Frank, ndinali ndi Aloz Walia kuchokera ku department yophunzitsa anthu kuchokera ku bungwe la ICC, komanso a Joe Zangazanga omwe ali ku department ya zofufuza mukapereka madandaulano. Komanso nali ndi Happy Njalamano amene amafalitsira nkhani zimenezi za ku ICC, adali kuseri kwa kamera. Ndithu amakocha anthu amene ndithu ine dzina langa Steve Kondwa Banda, program ino ya Nzika ikutinji. Pitizani kuona zotsatira pano pa Mibawa Television.